Ήρθε η ώρα για το show του Geoff Keighley με το μεγάλο Μπυροκοιλh. Geoff Keighley με το μεγάλο Μπυροκοιλh. Δείξε μας καλό show, μη σου χέσουμε το κολοσκύλι. Όχι, σήμερα χρειαζόμαστε ένα καλό show του Geoff Keighley με το μεγάλο Μπυροκοιλh. Δεν με νοιάζει. Έλα ρε Yellow Bounty, άμα... ναι, δεν έχω ψάξει να σε βρω ακόμα. Sorry. Δημήτρη Τάρλα, όλα καλά φίλε. Γεια σου Τεσσαρέου, γεια σου Λία Μπουστάκη. Έχω πορεία παιδιά να δω τι θα δούμε σήμερα. Sorry αν με ακούσετε που ρεύτηκα, αλλά μόλις έφαγα ένα παγωτάκι. Sorry. Λοιπόν, what? 19 λεπτά! Τι ξεκινάει σε 19 λεπτά, τότε ξεκινάει στις 10. What the fuck? Γιατί? Geoff Keighley με το βλαμμένο στο Μπυροκοιλh, τι μας κάνεις? Λοιπόν, κυρία Geoff Keighley με το βλαμμένο στο Μπυροκοιλh, sorry. Δεν μπορώ παιδιά, μου αρέσει αυτό να το λέω συνέχεια, sorry, συγχωρέστε με. Σε 3 μέρες τελειώνεις με τις παραλίες, μπράβο ρε, Γουλφάκix. Γιατί ειδικότητα φίλε έχεις δώσει, για πες. Ωραία παιδιά, έχω παχύνει, πρέπει να χάσω κάνα κιλό, Παναγία μου. Γεια σου Χριστάρα μου, γεια σου Ηλίας Καραλής, γεια σου Σωτήρης Αλόνσο. Καλησπέρα στο Θράσο, το καλό μου φίλο. Φίλε μου από την Κύπρο, να είσαι καλά φίλε μου. GTA 6, Πέπα, δεν έχω την παραμικρή ιδέα. Μακάρι, το ελπίζω. Αλλά δυστυχώς θα αμφιβάλλω. Παιδιά, το είπα στο βίντεο. Έχω χάσει πλέον τις ελπίδες για GTA 6. Τις έχω πλέον χάσει. Δεν ξέρω πότε. Ήμουνα τόσο σίγουρος ότι θα το βλέπουμε στο event της SONY και δεν το είδαμε. Τώρα τι να πω. Γουλφάκix, καλή επιτυχία φίλε, σου εύχομαι τα καλύτερα. Φίλε μου, πάμε Titan. Αλλά δεν μπορεί, παιδιά, πρέπει να δούμε σήμερα καλά πράγματα γκαμό. Θέλω να πάω το chat από εδώ. Να σας βλέπω πιο καθαρά ρε παιδες. Γεια σου Amazing Chris φίλε. Καλησπέρα στο WLG33. Γεια σου Νίκος Μοραγιώτης. Γράφεις Michigan Σάββατο Κυριακή, συγχαρητήρια φίλε. Το Michigan είναι πιο ψηλά από το Proficiency. Is your boy Στράτος και εγώ φίλε, ελπίζω για GTA 6 αλλά... Is your boy Στράτος και εγώ. Οπα. Και όταν γράψεις Γουλφάκix να έρθεις να μας πεις πώς θα πήγες. Ναι. Λοιπόν, κάτσε να φέρω τα chat μου από εδώ να σας βλέπω καλά. Από αυτή την οθόνη. Και ναι, τώρα σας βλέπω. Αν θα δείξει το Mortal Kombat, ναι. Και βλέπετε λάθος εικόνα αυτή τη στιγμή, sorry. Mortal Kombat. Κανονικά και με τον νόμο, παιδες. Little Devil Inside, γεια σου φίλε από τη Λεμεσό. Δεν ξέρω γιατί το Little Devil Inside δεν μας το έδειξαν στο show της Sony. Αυτό είναι ένα game το οποίο έπρεπε να το είχαν δείξει στο show της Sony. Διότι το Little Devil Inside υποτίθεται ότι είναι PlayStation exclusive. Μου κάνει εντύπωση. Εγώ ελπίζω με Kingdom Hearts 4. Εγώ παιδιά το μόνο game το οποίο έχω hype είναι το Mortal Kombat 1, διότι κατά τα άλλα παιδιά δεν έχω ιδέα τι θα μας δείξουν.
Είναι το μόνο show στο οποίο δεν έχω την παραμικρή ιδέα στο τι θα μας δείξουν. Για τα υπόλοιπα show... ψέματα. Ναι, για τα υπόλοιπα show που θα δούμε τις υπόλοιπες τις ημέρες, διότι έχουμε να δούμε κι άλλα. Για τα υπόλοιπα show ξέρω κάποια πράγματα, αλλά για αυτό το show δεν ξέρω τίποτα. Το car επιστρίτω στο PC, αυτό δεν το ξέρω το τι είναι. Γεια σου Αλέξανδρε Σπηλιόπουλε, που άσε μας μωρέ να πιστεύουμε λίγο για το GTA 6, άσε μας ρε φίλε. Άσε ρε φίλε να πιστεύουμε λίγο ρε Αλέξανδρε για το GTA 6. Άσε τον κόσμο να ελπίζει. Please, άστο να ελπίζει και ας μην γίνει, άστο να ελπίζει. Καλησπέρα στον Αγγελάκο, τον καλό μου φίλο. Αν θα δείξω... Ναι, μπράβο, το νέο το Tomb Raider. Σωστός. Push πάνω the gun, super gun. Τι κάνει ο γιος. Γίνεται λίγο χαμός που λέει από το θέατρο στο γύρι, μάλιστα. Γεια σου καλέ μου Alex Strike. Το PS4 έχει πρόβλημα στους servers όσον αφορά το GTA 5, ναι. Ισχύει αυτό. Νοέλ, καλησπέρα φίλε. Πάμε δυνατά. Uncharted 5. Καλησπέρα στον Lex. Lex, είσαι ο Lex ο Κρικόνης από το Console Club. Μεγαλώνει έτσι μπράβο να γίνει ένας κριτικός μπροτσαρός ρε έτσι ρε. Αγγελάκο, ηρέμησε φίλε. Σε ευχαριστώ πατέρα σου, sorry μου. Sorry. Αλλά γιατί λέει ρε ότι ξεκινάει σε 12 λεπτά. Θα δείξουν τρέιλερ πριν το κανονικό show. Το show στις 10 αρχίζει. Sorry. Όλοι like για μπισκότο και γάλα. Μπισκότο και γάλα φίλε, ό,τι καλύτερο. Αν δείξουν Uncharted 5 θα κλάψω από συγκίνηση. Κοίταξε καλά μου φίλε, υπάρχει μια πάρα πολύ μεγάλη πιθανότητα. Διότι πριν από καιρό είχε υποθεί ότι ένα στούντιο της Sony ότι δουλεύει στο παιχνίδι. Όχι η Naughty Dog, άλλο στούντιο της Sony. Οπότε είναι πολύ πιθανόν το pre-show που έχουμε αυτή την δίμετρη την μελαχρινοτύπισσα με το μεγάλο το ντεκολτέ να μας λέει τα διάφορα. Αυτή είναι. Λοιπόν, ναι, Metal Gear Solid 3 gameplay σωστός. Συμφωνώ απόλυτα. Όχι, το PC μου, καλέ μου πάνω πλέον δεν σηκώνει τίποτα. Το έχω μόνο απλά για να τρέχει το stream και να μου κάνει edit. Το PC μου έχει πλέον αποσυρθεί από τον ρόλο του gaming PC εδώ και πάρα πολύ καιρό. Και λέει μια που λες για Blue Point. Ω κύριε Βασίλη! Γεια σου καλημουρέγκα και κύριε Βασίλη. Λοιπόν. Γεια σου ρε VF. Geoff Keighley με το μεγάλο Μπυροκοιλh που του έχουν χέσει το κολοσκύλι. Λοιπόν, sorry. Let's go Thanos! Let's go! Πάνω, αν με ακούς, φίλε, sorry. Yeah. Πάνω, αν με ακούς πρέπει να παίξεις το Diablo. Γεια σου Γκραντιόζη! Τι κάνεις φίλε? Παιδιά, το event θα είναι 2 ώρες.
Θα είναι μεγάλο event, θα είναι σχεδόν 2 ώρες. Μην βρεις ηλία, δεν είναι πρέπον. Stream μου είναι ό,τι θέλω θα κάνω. Όπως το λένε και οι Unboxholics, ό,τι θέλω θα κάνω. 4060 Ti, ισχύει. Παιδιά, sorry, μπαίνω λίγο στο Twitter. Να δω κάτι μία στιγμούλα, sorry. Κάτι θέλω να δω στο Twitter. Μισό λεπτό. Να δω μήπως υπάρχει τίποτα το οποίο να έχει κάνει leak. Αλλά δεν βλέπω κάτι που να έχει κάνει leak. Αχ, παιδιά, τι είδα, μάγκες, τι είδα σήμερα. Τι είδα σήμερα, παιδιά, μισό λεπτό αυτό να σας το δείξω, πρέπει να το δείτε. Τι είδα σήμερα, παιδιά, και το ερωτεύτηκα, παιδιά. Μισό. Τι είδα σήμερα, παιδες, και έπαθα το κοκομπλόκο του ελέους. Ο Λίκερ έχει ανεβάσει πιο πολλά πράγματα για το 6. Θα το ψάξω μετά, φίλε. Παιδιά, δείτε το τι βρήκα. Μισό λίγο. Καλώς τον αδερφό, τον Χρόνη, τον Λέχρονης στρατηγής. Περίμενε. Παιδιά, βρήκα κάτι, ρε παιδιά, που το θέλω, ρε παιδιά. Παιδιά, δείτε αυτό. Θέλω αυτό το κοντρόλι. Το θέλω. Θέλω αυτό το Starfield το κοντρόλι. Το θέλω. Δείτε τι ωραίο είναι. Πώς είναι τα κουμπιά του, γαμό. Το θέλω το κοντρόλι αυτό. Είναι το πιο όμορφο controller που έχω δει ποτέ μου, ρε. Το θέλω, κοίτα τα κουμπιά από πίσω. Το θέλω. Έχω πάθει πλάκα. Κάτσε να το δούμε πάλι λίγο και από μπρος. Από μπρος, να το δω, είναι αυτό. Κοίτα ρε μάνα, κοίτα ρε φίλε, τι ωραίο που είναι. Θέλω αυτό το κοντρόλι, γαμό. Α, σαμουράι, θέλω να δω την ταινία. Όχι να παίξω παιχνίδι, θέλω να δω την ταινία την καινούρια. Βγήκε μια τρομερή νέα ταινία, παιδες. Με τους Transformers. Και θέλω να τη δω σαν τρελός. Λοιπόν, κάτσε λίγο να πάμε πάλι στο εδώ. Είναι Pride Month. Όχι ρε φίλε αγόρι μου, έχει τα χρώματα του Starfield. Pride Month λέει, ωραίος. €433 η 4060 Ti. Παιδιά, να κάνω ένα story, να σας φωτογραφίσω όλους. Sorry, για να σας κάνω ένα story. Μισό. Κάτσε λίγο. Να σας κάνω ένα story.
Οκ, το κάναμε και το story. Κοίταξε. Ναι. Πάρτο, ναι. Lex, πάρτο. Lex. Θα σου πω Lex ένα πράγμα. Με τον Diablo, παιδιά, με έχει πιάσει μία ψύχωση που δεν μπορώ να την εξηγήσω. Έχω φτιάξει Rogue, έχω φτιάξει Barbarian, έχω φτιάξει Druid, έχω φτιάξει Rogue, έχω φτιάξει Necromancer και παιδιά τους λεβελιάζω όλους. Έχω πάθει ψύχωση. Έχω πάθει ψύχωση με το game. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ, παιδιά. Έχω πάθει ψύχωση. Χθες έκανα 5-5,5 ώρες stream. Diablo. Έχω πάθει ψύχωση. Το game αξίζει με 1000. Όπου και να το πάρετε. Το πάρεις σε PC, το πάρεις σε PS5, το πάρεις σε PS4, το πάρεις σε Xbox, το πάρεις σε Switch. Δεν ξέρω εάν είναι στο Switch. Είναι γαμάτο. Είναι γαμάτο. Το Dead Island Socus δεν το έχω τελειώσει. Μάριο Ορφέα, καλησπέρα φίλε. Α, δεν έκανε πίτσα ο Χρόνης. Πού τα είδες ρε τα στιγμιότυπα βρε κύριε Βασίλη από το Ασάντης και εγώ δεν τα είδα. Πού τα είδες? Ο Barbarian όχι μωρέ copy paste βρε του κράτου βρε, καμία σχέση, όχι βρε. Όχι βρε, καμία σχέση. Το Diablo έχει, είναι top down RPG και βασικά τι θέμα έχει το Diablo, απλά σκοτώνεις. Δεν έχετε παίξει ποτέ Diablo βρε. Έλεος. Ένα από τα πιο αρχαία games στην ιστορία των games. Δημήτρης TV, καλησπέρα φίλε, πάνω GR, γεια σου. Α, ναι, εσύ Fortnite, έλα μωρέ με το Fortnite, σταματήστε με το Fortnite. Σταματήστε με το Fortnite, σταματήστε. Δεν μας νοιάζει το Fortnite. Κάτσε, δηλαδή εμείς τώρα πρέπει να δούμε το pre-show. Πάντα μιλάς στο τηλέφωνο κύριε Βασίλη, πάντοτε τα πιο κρίσιμα πράγματα ή θα τρως, ή θα είσαι στην τουάλετα, ή θα μιλάς στο τηλέφωνο. Αμάν, κάτσε λίγο εδώ. Το Titanfall 3 το θέλει ο κόσμος, αλλά δεν το θέλει μάλλον η EA. Γεια σου Κώστα Gamer. Κώστα Gamer, ελπίζω και εύχομαι να δούμε όσα δεν είδαμε με τις τώρα απογοήτευσεις. Θα δούμε, δεν ξέρω. Λοιπόν, για να βάλω ακουστικές, γιατί μάλλον πρέπει να ξεκινήσουμε από τώρα. Για να δούμε. Κορδονούλης. Πάμε Κορδονούλης. Για να δούμε ρε παιδιά. Για να βάλουμε τον Geoff φάτσα κάρτα παιδιά. Για να δούμε. Α, δεν μπορώ ακόμα. Α, τι έγινε βρε με τον αδερφό σου και με τα ψώνια. Μα δεν είδα το νέο update του GTA του online φίλε. Δεν υπάρχει βρε 880 level στο Diablo βρε. Gollum είναι για τον Gollum. Λοιπόν, ωραία, μπράβο ρε κύριε Βασίλη.
Untraveled Legend, καλησπέρα φίλε. Παναγιώτη, γεια σου φίλε. Με πάρακον level, σώπαρε. Εάν πήγαινα εγώ στο Summer Game Fest και τον έβλεπα τον Geoff Keighley, θα του έλεγα Geoff Keighley, please say I have μεγάλο Μπυροκοιλh. Γεια σου Nick, Victory Fire, καλησπέρα φίλε. Μουσικούλα, που είναι στα σκατούλα. Η μουσική του είναι χάλια. Δεν νομίζω ότι οι Unboxholics πάνε πλάκα, επειδή ο Σάκης έχει πάει. Παιδιά, δεν ξέρω αν το καταλάβετε για τους Unboxholics. Ο Σάκης αυτή τη φορά πήγε στο Summer Game Fest μόνος του με την Αλίνα. Ξέρετε τι παντόφλα πρέπει η Αλίνα να του ρίχνει αυτή τη στιγμή. Άλλο πράγμα. Ευχαριστώ για το follow. Θα τρώει μία παντόφλα και άλλο πράγμα. Με το τρόβο, όχι, προμάν δεν είμαι στο τρόβο, είμαι kick. Ακριβώς Θάνο, ακριβώς αυτό φίλε. Ακριβώς αυτό. Ναι ρε παιδιά, είχε πάει 2 φορές εξωτερικό δίχως την γυναίκα και η γυναίκα είχε μείνει πίσω. Εντάξει αυτό, η γυναίκα θα σου πει την επόμενη τη φορά Σάκη! Εμένα γιατί δεν με πήρες! Πότε θα πας σε μένα ένα ταξίδι! Σάκη! Αυτό. Πάμε μωρή τζεφάρα με τη Μπυροκοιλh. Αλήθεια, μη μας δει κανένας Σάκη και... Αλέλο μου. Αλέλο, εγώ έχω πιάσει τον Druid και ο Druid είναι γαμάτος, αλλά εγώ με τον Barbarian δεν. Θες να ηρεμήσεις? Όχι. Stream μου είναι. Νακ 3, όχι ρε φίλε. Στο λέει είναι ωραία. Ναι φίλε. Μου έστειλες τον μπάρμπαρό σου. Για να δω. What? Πότε πρόλαβες Άλεν? Έλα ρε, πολύ ωραίο τον έκανες. Πρέπει να μου δείξεις το build μετά. Κύριε Βασίλη,
Κύριε Βασίλη, θα σου κόψω και την καλημέρα και την καλησπέρα. Σταμάτα. Κύριε Βασίλη, κανόνισε, Άντε. Άντε. Θα σου πω εγώ, κάτσε ρε να παντρευτείς ρε. Κάτσε να παντρευτείς. Θα σου πω εγώ μετά. Εγώ πιστεύω ότι και ο Αλέκος θα τρώει παντρεύμα που θα παίζει συνέχεια Diablo. Παιδιά, εγώ νομίζω ότι ο Αλέκος δεν μασάει καθόλου. Δεν μασάει με την καμία. Εγώ πιστεύω για τον Αλέκο. Εάν θέλει να κάνει κάτι να κάνει, θα το κάνει. Δεν πάει να παραπονιέται και η γυναίκα του και το παιδί του. Εμένα αυτή την αίσθηση του άνθρωπου μου δίνει. Αν θέλει κάτι να κάνει, θα πάει και θα το κάνει. Θα ζήσω ελεύθερο πουλί και όχι κορόιδο στο κλουβί. Και όλες τις πίτσες για εμένα θα κρατάω. Πάμε ρε στην gamer. Όχι παιδιά, επειδή τους ξέρω και τους δύο, πιστέψτε με παιδιά, είναι πάρα πολύ καλοί άνθρωποι. Και ο ένας και ο άλλος είναι πολύ καλοί άνθρωποι. Πέρα από ό,τι βλέπουμε στα βίντεο και στα stream και αυτά, είναι πάρα πολύ καλοί άνθρωποι. Geoff, ξεκίνα το show. Πόση ώρα έχουμε? Έχουμε ακόμα 20 λεπτά. Χρόνουξ, πες μου για να χαρώ πόσες κούπες βάλτε στον ταρτάρα. Όχι ρε, ο Σάκης είναι πάρα πολύ καλός. Και ο Αλέκος. Η μουσική, sorry. Παιδιά, σας το λέω και πάλι. Ο Σάκης και ο Αλέκος είναι δύο από τους καλύτερους ανθρώπους που έχω γνωρίσει ποτέ μου. Από κοντά. Είναι τρομερά καλοί άνθρωποι. Σπάνιο πράγμα. Μπράβο ρε Χρόνους, μπράβο. Να κάνω collab με UH δεν νομίζω, διότι οι Unboxholics παιδιά, νομίζω ότι το έχετε δει και εσείς. Δεν είναι τύποι οι οποίοι κάθονται και κάνουν συνεργασίες και αυτά. Ό,τι κάνουν, νομίζω ότι το βλέπετε και εσείς, ότι το κάνουν μόνοι τους. Εξάλλου, πιστεύω ότι αν ποτέ ρε παιδί μου πήγαινε σε ένα δικό τους frame rate, δεν ξέρω κατά πόσο αυτό θα ήταν αποδεκτό και από το κοινό. Δεν ξέρω.
Οπότε θα έχει state of play, παιδιά, standard ή τον επόμενο μήνα ή τον μερθεπόμενο. Αλλά το ότι η Sony, παιδιά, ένα Spider-Man 2 stream, ότι πρέπει να... ότι ένα Spider-Man 2 State of Play, ότι πρέπει να το κάνει η Sony, πρέπει να το κάνει. Νόμος. Σε ευχαριστώ, Pro Man, φίλε. Όχι, δεν κάνω διαφήμιση, φίλε. Απλώς τους εκτιμώ. Ουδέμια σχέση. Για το μέλλον του Call of Duty, ότι θα συνεχίσει όπως είναι και ότι δεν θα αλλάξει ποτέ. Κοίταξε. Δεν ξέρω ο Geoff τι θα μας δείξει, παιδιά, εδώ. Αλλά για μένα τα show που κάνει η Sony είναι πάντα τα πιο σημαντικά. Για τον επόμενο μήνα λένε οι πιο πολλοί για State of Play. Ισχύει. Σε ευχαριστώ, Pro Man, φίλε. Επίσης, παιδιά, αυτό είναι και το κανάλι μου στο Kick. Κάντε, παιδιά, και εδώ ένα follow. Sorry που το σπαμάρω, δεν κοστίζει τίποτα. Αυτό είναι και το κανάλι μου στο Kick. Συγγνώμη για το spam. Πάμε μετά ήταν. Ξεκινάει σε 15 λεπτά. Αν παίζεις να δούμε κανένα GTA 6. Κρόνουξ δεν ξέρω, κάλε μου, φίλε. Χαράλαμπε Γαβριλίδη, καλησπέρα, φίλε. Τι θα φας, κύριε Βασίλη? Δεν θα έλεγα ότι το κάνουν το Call of Duty χάλια κάθε χρόνο. Απλώς η όλη συνταγή του Call of Duty έχει πλέον παλαιώσει. Δεν είναι κακό το Call of Duty και εγώ ακόμα απολαμβάνω που παίζω Call of Duty. Αλλά έχει παλιώσει σαν συνταγή. Και επίσης θα πούμε ότι το Warzone 2 το οποίο βγήκε δεν είναι καθόλου ωραίο. Μόνο 2 toast, κύριε Βασίλη, μπράβο. Πόση ώρα θα είναι το show? Θα είναι νομίζω κάπου στις 2 ώρες. Ποτέ δεν ξέρεις από εκεί που δεν το περιμένεις, δεν το γίνεται το τρέιλερ του 4-9 Ιουνίου. Α, το είχαν δείξει 9 Ιουνίου, σόπα. Ότι θα το δείξουν μόνοι τους όπως πάντα, ισχύει. Ρασκι Music, καλησπέρα, φίλε. «14 λεπτά, διαπάμε».
Δεν μπόρεσα καθόλου να παίξω το X-Defiant για να σας πω γνώμη. Μου είχαν δώσει κωδικούς και μάλιστα μου είχαν δώσει κωδικούς για την πέτα του X-Defiant ακόμα και για να κάνω giveaway, αλλά όμως δεν μου δούλεψε κανένας κωδικός, παιδιά. Castlevania, Lord of Shadows, Metal Gear Gameplay, Silent Hill Gameplay, επίσης 7 Remake, Rebirth, Legacy of Kain. Να σε καλά, φίλε μου, να Gold Greek, Legacy of Kain. Γεια σου, φίλε μου, ευθύμαρος. Georgie, καλησπέρα, φίλε. Υποτίθεται ότι θα έχει games από όλη τη βιομηχανία, Georgie, ναι. Το μίασμα, όχι, μου το έστειλε η εταιρεία κωδικό. Καλησπέρα στο φίλε μου το ταξιάρχη, τι κάνεις, φίλε? Να μου πεις ένα καλό αστείο, πες το. Τι λες, μωρέ, που θα παίξω εγώ λόλ, βρε, προμάν. Αου. Το μίασμα έγινε θύμιαμα. Ισχύει λίγο. Δεν θα παίξω LOL, βρε. LOL, το νούμερο 1 το οποίο παίζει, το νούμερο 1 game που το παίζει η Ελλάδα από τότε που ξεκίνησε το gaming στην Ελλάδα. Πως μπορούμε να έχουμε το GTA 6 κάνοντας πολλές προσευχές. Το νέο controller του PS5 αν αξίζει να το αγοράσεις, όχι. Και ο λόγος, η μπαταρία του είναι κόλλος. Όχι. Ό,τι θα δούμε από Xbox θα είναι, παιδιά, στις 11 του μήνα, θα ετοιμάσω και αυτό το event. Θέλω ένα Kojima για το Death Stranding, είναι ωραία, ισχύει. Τίποτα, παιδιά, εγώ θέλω να δω Metal Gear πάρα πολύ. Παιδιά, και λέει ξεκινάει το show και δείχνει GTA 6. Παιδιά, και λέει ξεκινάει το show και δείχνει GTA 6. Παναγιά μου, Χριστέ μου και Χριστόδουλέ μου. Να δούμε GTA 6 στο show του Xbox. Χλωμό, όχι. Sniper Elite 5. Το είχαμε παίξει. Είχαμε κάνει κάποια stream, αλλά παιδιά το βαρέθηκα. Παιδιά, ξέρετε τι θα ήθελα να δούμε σε αυτό το show? Θυμάστε αυτόν τον τυπά στα video game τα awards που είχε πάει στο τέλος και λέει I want to dedicate this award to Bill Clinton. Αν εμφανιστεί πάλι αυτός θα πεθάνω, παιδιά. Δεν θα ξαναπαίξω το μίασμα, όχι. GTA 6, παιδιά, αμφιβάλλω, όχι. Death Stranding είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Το θυμάστε που το έκρασα το game και μετά το λάτρεψα. Μπούλι 2, όχι, δεν θα δούμε πουλί, θα πάρουμε ένα πουλί.
που θα δούμε το μπούλι. Ρε φίλε, ένα μπούλι 2 ρε φίλε. Πόσο θα το ήθελα γαμώτο. Ναι, αξίζει να πάρετε PS5 αυτή τη στιγμή, παιδες. Για μένα, παιδιά, αξίζει. Εγώ, παιδιά, το show αυτό θα το κάνω όλο record. Ok, όλο. Θα το καταγράψω όλο κανονικά και με τον νόμο. Εάν δείξουν GTA trailer σε αυτό το show, θα πεθάνω. Και λέει, παιδιά, να δούμε ανακοίνωση του GTA 6 του trailer εδώ. Το φαντάζεστε. Το φαντάζεστε. Λέμε τώρα. Γνώμη για Apple Vision Pro. Για μένα είναι το μέλλον, φίλε. Μπούλι και μπούλο. Το μίασμα δεν θα το ξαναπαίξω, βρε, είπα. Το Fortnite, ναι, ισχύει, φίλε. Το Fortnite κατέστρεψε λίγο τη βιομηχανία των games. Ναι, επειδή όλοι θέλουν να κάνουν ένα δικό τους Fortnite και να βγάλουν λεφτά. Εφτά λεπτά. Βγαίνει το νέο update στο GT Online. Δεν έχω ιδέα. Στο κλείσιμο του event, παιδιά, ελπίζω το event να μην είναι 2 ώρες. Να μην είναι τόσο μεγάλο. Παιδιά, σήμερα είναι Τετάρτη ή Πέμπτη. Πέμπτη δεν είναι σήμερα. Έξι λεπτά. Πέφτει, Άμα βγει το GT6 24 με 25 θα γράψεις πανελλήνιες. Ωραία, Μπαρλολέκη, τι θα έχει αυτό το update? Αν θα ήθελα Days Gone 2 με 1000. Σε περίπτωση που είναι μικρό το event θα συνεχίσει με λίγο Diablo, πιθανώς. Αν και τα show του Geoff Keighley δεν είναι ποτέ μικρά, ποτέ. Σκάζει μόνο σε συγκεκριμένα games, φίλε. Ποιο κινέζικο mobile game με καμία τραγουδίστρια, βρε? Αμάν, τι μουσική είναι αυτή? Καλησπέρα, Παναγιώτης Κουτρόπουλος. Πέμπετεν! Έλα, Geoff Keighley, με το μεγάλο Μπυροκοιλh σε 4 λεπτά.
Διονύση, μπορείς να βλέπεις την τηλεόραση σου πάρα πολλά πράγματα ταυτοχρόνως, φίλε? Τρεχώς μέρες θα μου GTA, άμα είναι θα το παίξουμε, παιδιά, το GTA, το online, το αυτό. Δεν έχω χάσκυλα, φίλε. Πρέπει να χάσω κι άλλα. Καλησπέρα, Βαλάντι. Ρατατούλη, φίλε. Τι έπαθες πάλι, βρε κύριε Βασίλη? Πάμε Geoff με το μεγάλο Μπυροκοιλh. Geoff, φυσφυρί που έχεις γκόλο, σας φυρί. Please welcome to the stage the creator of the Game Awards, Geoff Keighley. Μπυροκοιλh. Hello, everybody. Welcome to Summer Game Fest. We are in person, and today we've got a look at what's next in video games for you. We are live here in Los Angeles at YouTube Theater, and it feels so good to be in person with a live fan audience for the first time ever. Welcome, everybody. When I started Summer Game Fest back in 2020 from a spare bedroom, I never imagined it would grow into this. Today, the video game industry has come together to show you what's next. This is a cross-industry showcase, meaning no matter where you play games, I hope you'll discover a new game to put on your wish list. The landscape of video game events has certainly changed over the past few years, but one thing hasn't. There are a lot of great games in development, and our singular goal today is to get you excited about the future. In just a few minutes, we'll see the first extended gameplay of Mortal Kombat 1. It delivers, don't worry. Alan Wake 2, the reveal of Fortnite's next season. And yes, we do have a very special grand finale that you're not going to want to miss. Θα δείξει GTA 6 ο κερατάς. But let's get right to the games and gameplay. The first reveal is something you're not expecting, which makes it that much more exciting. Here we go. Ο Prince of Persia. Oh, Prince of Persia. It's cursed. The prince has been kidnapped and taken to a forbidden land. All hope rests the immortals to rescue him and save the empire. But
We weren't prepared for what was coming next. Αντώνη Βέιντερ, победитель. Then again, they weren't prepared for me. Победитель. Ναι, αυτό σου μοιάζει λίγο, κύριε Βασίλη. Ω, μ' αρέσει. Stream οπωσδήποτε. In these times of darkness, hope is the only thing that keeps us fighting. I will fulfill my destiny and save the kingdom. Wow. Nice, παιδες. I like it. There's a little surprise. Prince of Persia: The Lost Crown is coming in January 2024. A brand new action-adventure platformer in the iconic series with deep combat, some huge boss fights, and of course, incredible platforming, puzzles, and animation, bringing a modern take on the legendary franchise. You'll be able to see more at Ubisoft Forward, streaming on Monday as part of Summer Game Fest. All right, let's move along to another iconic video game franchise that just celebrated 30 years. That's right. It's time for Mortal Kombat 1. Let's go! Couldn't keep you waiting on this one. It has been 4 years since MK11, and ever since, Ed Boon and the team at NetherRealm have been hard at work on the most ambitious MK yet that reboots the series into a new era timeline. And it's coming this September. Everyone has been asking, what does it look like? Who's on the roster? How do the new cameo fighters work? Well, now it is time for combat. Let's go, baby. Spoilers, but this video is literally insane. Here is an extended first look at the story, gameplay, and yes, of course, the fatalities of Mortal Kombat 1. Let's do it! Let's go! Bah! I have had enough of you. Then go before I put you down. Fight. Oh. Today, you have proven. Ναι, παιδιά, δεν μπορώ εγώ αυτό να το παίξω. Come. There are other champions I must gather. What do you want? Sento. It's my family blade. Sento's mine, and I won't give it up without a fight. Okay, let's go back to one here. Who are you again? Lord Liu Kang, protector of Earthrealm, god of fire. Oh. Oh! You have skills, Raiden. Ha! You're inexperienced. Whatever experience I lack, I make up for in heart.
If your disease becomes known, you will be banished. I only want what's best for you. Or do you secretly Πού είναι ο Σκόρπιον? Ω, Γκόρο! Του ηλέκτρισε το πουλί. Πω. Ο Χριστός και όλα του τα πνεύματα, έτσι Κρόνουξ. I mean, that was pretty good, right, guys? Yeah, baby. Now, I'm sure you have many questions about what we just saw, and to tell you more, I am so honored to welcome to Summer Game Fest one of our industry's greatest creators, a man who has been loyal to the same franchise and fan base for more than 3 decades. Please join me in welcoming to Summer Game Fest the creator of Mortal Kombat, Ed Boon! Congratulations. They love you. All right. Well, Ed, first of all, thank you for that incredible world premiere. We got to see all of the gameplay of MK1, and everyone just wants to know more about this because, first of all, this is it's MK1, right? It went from 11 to 1. So tell us about this. Is it a new timeline? Yeah. I don't know how many people have seen the ending of Mortal Kombat 11. Liu Kang basically was kind of graduated into a fire god, right? And he created a brand new universe. And this universe, this is why we're calling it Mortal Kombat 1, is because this is the beginning of a new timeline. A number of these characters you've seen before, but they're told in a completely different story. And so Sub-Zero and Scorpion are brothers now, and there's all these things that were rivalries before are now allies, and so mixing the whole thing up. So we're just kind of rebooting, and that's what the 1 is for. Well, it looks incredible. Everything we saw there was, in-game gameplay. The cinematics look incredible. I know the team has been working for 4 years on this, but the thing we got to talk about are these cameos, because we saw some pretty amazing stuff there. Now, so tell us, how does that work? You have your sort of your main, character that you'll pick, and then I know you also have a separate kind of cameo menu, so you pick sort of a pair when you start the game? Yeah, normally in a fighting game, you'll see a roster, basically, where you select your character. After you do that, there's a second roster of characters, which are a whole new, completely different fighters that are the cameo fighters. And these fighters actually, they will join the fight, but they... A lot of blank squares there. Yeah, so it's kind of like, imagine yourself with Sub-Zero, but you have some of Jack's moves, and you can call him out. You can do it multiple times, as you saw in the gameplay, So you can basically combine these two characters. All the characters can be combined with all the cameo fighters, and that's where the player's kind of imagination comes in, and they can actually customize it for what they like seeing, the best team-ups. Well, so how does that work? So you're in gameplay, you have your main, you have your cameo. How do you summon them? Is it time-based? Like, how often do they come in? It's not a tag team thing, right? Exactly. And you're basically summoning them. It's just one button push is basically summoning, but they have a variety. So you can go, push that button with towards, and it'll do a different move. Push it with down, it'll do a different move. And so the combination... Oh, I see. So you can bring in a combo almost. Exactly. And you see there's like a meter up on top, which is basic. That'll limit it, so you can't obviously fire them indefinitely, but you can call them pretty much whenever you want, and they have, like in the middle of a combo, they'll have a lot of basically a whole arsenal of their moves. So SONY will come out there. Sometimes you'll see them appear twice in there.
amazing. So time-based, they come out, and then obviously as you go through, you revealed some of them there, but is it a different set of characters that'll be in the cameos? Are there some repeats from the main roster? How will that work? Yeah. Some of the characters are going to be available as cameos as well as the main roster fighters. So you can play Sub-Zero with Sub-Zero, right? Same thing with Scorpion. But a lot of our cameo fighters are kind of like nods back to our first game. So you'll notice Sonya and Kano and Jax are in their kind of older costumes. And so there's a lot of that novelty. We have a lot of like really surprise ones. I think you guys saw Goro. Yes, Goro pops in there. Yeah. Exactly. So there's a lot of like kind of really digging into the old Mortal Kombat games as far as getting, we really love the novelty of it. We really want the cameo characters to feel, kind of nod to the old games. Well, speaking of not the old games, let's talk. You confirmed, I think, or it's at least known that Jean-Claude Van Damme is actually going to be in this game. Van Damme! Johnny Cage, right? Is that true? Yes. That was people don't know the story. I mean, Bloodsport was such an inspiration for Mortal Kombat, so he finally is now part of it. It's a huge first full circle moment. The first Mortal Kombat game, we originally wanted to be Van Damme, the video game, and that never really worked out. So I can't tell you how many times over the last 30 years we've tried to get him. We were this close, like 4 or 5 times. And so finally we got him, and he's doing the voices, too. Wow. So you're going to hear Jean-Claude, his Van voice Damme doing Johnny Cage lines and stuff like that. We're really excited about it. I know the team has been working so hard in Chicago to build this through COVID, and it's coming out in September, so we don't have to wait long, right? That's right. This has been a very difficult secret to keep over the last 4 years. And so, but we could not be more excited in terms of getting players' hands on it. And throughout the summer, we're going to be showing a lot more content, a lot more characters, a lot more cameo characters. So there's a lot of reveals that are coming up. Amazing. Well, Ed, thank you so much for giving us the first look at MK1. As you said, this weekend people will be playing it, press the media, so we'll be seeing lots more coverage, lots more roster and cameos. Ed Boon, thank you so much. First look at awesome. Amazing. So excited about that one. All right. Next up, it's been a fun couple weeks for action RPG fans with the release of Diablo 4, which is truly fantastic. Another big and anticipated ARPG is Path of Exile 2 from Grinding Gear Games, who have faithfully been updating and patching the original PoE since its release in 2013. We haven't seen anything on the sequel in over 2 years, but that changes right now. Here is your first look at a raw gameplay capture from Path of Exile 2, a sequel that pushes the engine and gameplay to a new level. Oh shit. Where are the gods? Hey you! What's going on? Φαίνεται πολύ πιο ωραίο από το Diablo. Παναγιά μου. Πάδο εξήλε. Looks amazing, and there's more coming in July. Last week marked the release of Street Fighter 6, a game we featured last year at Summer Game Fest. Well, the team at Capcom has an important update to share with you right now. What? Το θέλω το skin αυτό. I am the advanced artificial intelligence Leviathan. Welcome to Bikitoa Island.
What? Οκ, δεν είναι πολύ ενδιαφέρει αυτό, παιδιά. I'm guessing Ryu from Street Fighter facing off against the dinosaur probably wasn't on your bingo card for today's show. That Street Fighter Cross Exoprimal collab will launch in the fall with the game coming out on July 14th. But guess what, guys? That may actually not be the craziest collaboration on the show today. Check this out. There's nothing more powerful than imagination. It can shape the fabric of reality, transforming everything you may think you know. Ο Nicolas Cage. What? That's right, Nicolas Cage. Τα λέμε χρόνοι μου, αδερφέ μου. In July. I mean, I don't know how these things happen, but I figured the easiest way to find out is probably to go right to the source. This man's bold creative choices have earned him an Academy Award and a few memes on the internet across more than 4 decades of incredible films. Please join me in welcoming to Summer Game Fest, Nicolas Cage! What? Thank you, everybody. Thank you. Happy to meet you. Nick, I gotta say, welcome to the video game world. Oh, wow, yeah, thank you. I'm so happy to be invited to your very, very cool club, everybody. Καλά, αυτός ο άνθρωπος δεν γερνάει ποτέ. Crazy, unexpected collaboration. I gotta understand, how did this come about? I mean, some people be like, oh, maybe he'll show up in Fortnite, maybe he'll be in a Hideo Kojima game, but Dead by Daylight, I mean, how does this happen? Well, it's a museum of horror, right? Yes. And horror, one of my favorite genres is horror. And horror. In that genre, there's a character, a murderous ghost named Sadako, who I think is amazing. She made so that was good enough for me. Okay. That's what, yeah, I mean, that's what's fun is you're playing one of the survivors in this game, and it's cool that, you know, it really is this museum of horror, Michael Myers, all these different characters all coming together. And you play yourself, or who do you play? So I play this heightened, exaggerated version of a film actor named Nick Cage. And he's going to a location thinking he's making a movie, and instead he wakes up in the fog. And in the fog, he's surrounded by crows and serial killers, and it's rather amusing. And there's something about it that I think, as a survivor, is like a bonding experience. It's a bit like hide and seek. You have your 3 other teammates who are survivors with you. It's teamwork. You're working together to pull through, and I like that. And so that was a large reason for wanting to do it as well, that feeling of bonding with your friends. And you're fully in for this. I know we heard your voice in there, so you recorded lines for it and everything? See, I want you to know when you're playing the Nick Cage survivor, I even have, when you're choosing your skins, I even say, always remember to dress to match your talent. I want you to know that you're with me, that we're one, that we're fused. And so it was important to me that everything I do, everything I say, from the scream to the grunt, down to the most minimal, exasperated expression of a sigh, whatever it is, it's my voice, so that we are fused. All right. Fully method, Nick Cage. I love it. I mean, this is so fun. This game, as you said, is such an awesome kind of, you know, collaboration with so many different characters. For you, I mean, how did you find out about Dead by Daylight? Do you know much about the video game Somebody world? very important in my family is a Dead by Daylight enthusiast, and that really put the hook in, pun intended. See, Dead by Daylight to me was an opportunity to branch out. I've never been invited into this space before. Yeah. I'm always looking for new adventures. So this to me was like, wow, I can make a whole new audience, meet a whole new audience, and branch out and go on this Dead by Daylight adventure. I didn't say, it took me nothing but a split second to say yes. And speaking about split seconds, excuse me, what I noticed, excuse me, sinuses, allergies. What I noticed was that every move you make when you're doing this, when you're in the gaming space,
it's timed down to the split second. It's a very immersive experience when you're acting out in this space because every move, every grunt, every sigh you make has to be timed perfectly with the gamer's moves. So that was something that I learned from this, and I'm always looking to learn something. Well, we love having you in the video game world. We want to see Nick Cage in more games. So Μ' αρέσει ρε παιδιά το πώς μιλάει. Nick, thank you so much. Hopefully the first of many. Nicolas Cage, great to see you, man. Awesome. There you go. Lock it in. Now, for all of you who want to play Nick Cage in Dead by Daylight, the chapter officially comes out on July 25th on PC and console, but PC players can try it earlier by downloading the player test build on July 5th. And here's an exclusive first look at Nicolas Cage in Dead by Daylight. What? Αΐου το animation, αΐου. Damn right I made it. Είναι τρομερός τύπος όμως, είναι τρομερός τύπος παιδιά. Anything goes here at Summer Game Fest. All right, thank you very much, Nick. Now, lately we've been Ναι, seeing an incredible number of Σάκης εκεί είναι video game παιδιά, εσύ. adaptations. But back in 2019, The Witcher on Netflix, inspired by the Witcher book series, showed the potential of well-done adaptations. And later this month, Season 3, Volume 1 arrives, and now it's time for the world premiere of the trailer, introduced by Henry Cavill and the cast. Αυτό θα το στείλω στην αδερφή μου. We are all gathered here today. Γεια σου, Χένρι Καβλίλ. Γεια σου, Χένρι Καβλίλι. Volume 1 debuts on June 29th, only on Netflix. Get ready to watch the world premiere of our brand new trailer for Season 3 of The Witcher. Thanks for tuning in to the Summer Games Fest and enjoy the trailer. Μάλακα, πόσες διασημότητες φέρνει. Oh shit, what is this? What is this, Perez? Come on! What the fuck is this? Μ' αρέσει αυτό, παιδες. Nice. Operation Control clears you for engagement. Optimus Prime με τη δύναμη του Prime. Και αυτός είναι YouTuber. We have no choice. The root will destroy everything. For all time.
turning back after this. You sure? Okay. Ωραίο παιδί αυτό. Geoff. Αυτό για κόμπα, αυτό παιδιά είναι ωραίο. All right, we have much more Summer Game Fest to come, including a first look at the gameplay of Alan Wake 2, the world premiere of the new season of Fortnite, Call of Duty Season 4, and maybe a few more surprises for you. As we go through today's reveals, use the hashtag gaming on TikTok to react to the news. And we want to welcome everyone co-streaming the show live on TikTok, Twitch, YouTube, and other platforms. For those of you on Twitch, we also have a special Warframe Twitch drop, a free Steinax Warframe for watching more than 30 minutes of the show. Now, speaking of surprises, another legendary gaming hero is set to return later this year in a brand new game built from the ground up in a style that I think is going to get this fan base and longtime fans of video games very excited. Here's another Summer Game Fest global game announcement. New thrills with a classic feel. Sonic! Oh! Oh! Ναι! Το θέλω χθες! Αχ, τι όμορφο που είναι! Πω, το θέλω. Και είναι και στο PS4, κύριε Βασίλη. Γεια σου, Τέρμ! Αχ, το θέλω αυτό, παιδιά! This past April, Honkai Star Rail launched, and as you're about to see, the game is bringing an exciting new character to space fantasy RPGs. However, we don't just have a new peak for current players, but also for those awaiting the game's release on PlayStation. Take a look. I wish this universe had a few more things to do. Don't you get bored running across the map every day? Okay. Team Trailblaze back from duty. Mission 1 accomplished. Where's our next stop? I can't wait. Another busy day ahead of us. To the clouds. From the boat! The tournament's starting. Great! Let me get warmed up. Strike first!
need a hand? My pleasure! Let's see some sparks fly! Huh. Never mind. I miscalculated. Can you let me have some fun this time? Time for a buzz. Extra speed, too slow. Έλα μωρέ ξενέρες, χεστήκαμε. Όχι από εδώ. Later this year on PlayStation. All right, inspired by the story of Pinocchio, Lies of P is a Soulsborne-like game from the team at NeoWiz, which is coming to Game Pass, PlayStation, and PC this year. Well, if you're wondering exactly when, we have news to share with you on its release with this brand new trailer. Geppetto's puppet. We need your help. Les manières à mon père. Aujourd'hui le fromage est parti. Dose-moi un crouton. Toujours. Parfois c'est la fatour. Θα σου δώσω ράμεν. Listen, pal. Nice landing, but let's not make it a habit. Demo! Έχει demo! That's right, a demo for Lies of P is now available across PlayStation, Xbox, and PC. Check it out and prepare for the release on September 19th. Let's go! Now it's time for the reveal of a visually stunning new game based on a classic manga with a story and world created by one of the most celebrated anime artists of all time. This is one of those games that I feel lucky we get to reveal for the first time here at Summer Game Fest. And I think you'll be pretty hyped once you see the gameplay, all built in Unreal Engine 5. Here we go. Oh. Γεια σας, χάρηκα. What the fuck? Τι είναι αυτό ρε παιδιά? What? Τι είναι αυτό ρε παιδιά? Δεν καταλαβαίνω γιατί δείχνουν τέτοιες μουσικές με ιαπωνικά τρέιλερ. Δεν πάνε ρε φίλε, δεν πάνε.
ちょっと運転させてくれよ。おやめなさい王子、こんな人間の機械。いいぞ、やってみるか。いいのか。 Στα αρκλάδια μας, καπαμά. Sandland, get ready to become an unlikely hero in a where you don't need to be human to save humanity. That's coming from Bandai Namco, and we're excited to see more of it soon. Independent games are such an important part of the industry, and one thing that's very important to us at Summer Game Fest is supporting those creators as well. After the live show, stay tuned for Day of the Devs from iam8bit and Double Fine with some incredible indie game reveals. Now, one of the biggest independent publishers is Annapurna Interactive. And later this month, as part of Summer Game Fest, they'll be revealing a number of ambitious new projects. Let's see how many you can figure out in this little tease. Κλασικά, να τα indies. Αναπούρνα και μου χέσανε τη γούρνα. Δεν με ενδιαφέρει το FIFA, φίλε μου, εμένα. Αναπούρνα μου κατουρίσανε στη γούρνα. Wonder what that was at the end. We'll find out later this month. All right, next, we're stepping into the world of Throne and Liberty, a free-to-play PC and console MMORPG from NCSoft and Amazon Games with an always-changing environment, massive scale, PvPvE, and the ability to transform into creatures to battle across land, sea, and air. Here's a look at Throne and Liberty. Δεν μας νοιάζει. Our guiding star has shattered. Μα γιατί συνεχίζουν και βγάζουν MMO? Η εποχή τους έχει πεθάνει. Γιατί συνεχίζετε και βγάζετε MMO? Πάπαλα τα MMO πια. An ancient evil searches for these lost fragments, destroying anything in their path. You must find them. Harness their power. And put down this threat once and for all. Αρ! Έλα μωρέ, πάτε και βγάζετε με πάτε όλοι να βγάλετε λεφτά από συνδρομητικές υπηρεσίες. Γεια σου Κώστα, καλή μου φίλε. Δεν ξέρω φίλε μου, ελπίζω. Σε ευχαριστώ για τα 2 ευρώ. Να είσαι καλά φίλε μου. Έλα μωρέ μαλακίες. Παιδιά, έχουμε ακόμα πολλή ώρα για το event. Και έχουν ξεκινήσει μόνο τα 37 λεπτά. Ναι μωρέ, τι να παίξει μωρέ από τα MMO. I also want to say hello to everybody watching on Steam right now. I'm sorry we don't have any free Steam Decks for you right now, but on June 19th, Steam Next Fest does return, giving fans a chance to try out hundreds of new in-development games. One of them is the free-to-play medieval fantasy sword-fighting game Warhaven from Nexon, which lets you transform into supernatural immortals. Here's a new look. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό ρε παιδιά? Nexon. Αμάν! Τάιταν! Ευχαριστώ φίλε μου. Πάμε Τάιταν! Ποια ποδοσφαιράκια ρε παιδιά? Αμάν με τα ποδοσφαιράκια.
Έχετε παίξει άπειρα ποδοσφαιράκια εδώ και δεκαετίες και άλλα. Καλή μαλακία αυτό. Παιδιά, το show ξεκίνησε καλά και στη μέση ξεκίνησαν να βάζουν μαλακίες. Με το συμπάθειο. Όχι παιδιά, ο Σάκης είναι εκεί από σήμερα. Είναι μαλακία. Αυτό γίνεται κάθε φορά, ισχύει φίλε Νικολάη. Hey, this is not. Why can't I? Τόκος Μπίλας, ευχαριστώ φίλε. Πάμε το ήταν. Pilgrims, summer is coming, and with it, a lot of cool stuff will make its way to Dying Light to Stay Human. Get ready for darker, more dangerous nights and roaming volatiles, complete with improved parkour, rolling out with the next update in June. Then, right after that, we'll kick off an event season like you have never seen before. Trust me, for one of them, you will want to get your butt barbed wired. Very soon, you will get the deadliest summers. Oh! Εντάξει. Καλή μαλακία αυτό. Welcome back to Summer Game Fest. Isn't that great? By the way, Crash Team Rumble is going to feature playable Ripperoo and Engine, Neo Cortex's right-hand guy in Season 1. Now, it's time to change the topic and descend into madness. Joining me is a guy who was last on stage at the Game Awards 2021 to announce he's come all the way from Finland. Please welcome from Remedy, Sam Lake. See you. Μάλακα σαν το James Bond είναι. Thank you. Thank you. Well, we are so excited because when you announced Alan Wake at the Game, or Alan Wake 2 at the Game Awards, you said 2023. We are in 2023. It's coming this October, and we are so excited about this, Sam. I know it's been a long time coming for fans and for you. 13 years since the first Alan Wake. So tell us a bit about what can we expect in the sequel. It's been quite a journey, yes. Yeah. Alan Wake 2 is Remedy's first survival horror game. We have two playable characters. It's a 50-50 split between them. They are on their own separate terrifying journeys through two different worlds, and yet it's all connected. And the player gets to switch between them at given points in the story as they choose. Yeah, we saw, obviously, at the PlayStation event, you revealed Saga, the second character. Tell us a bit about her. She's in Bright Falls, and she's sort of living a narrative that Alan has written. Is that right? Well,
That's a good question to ask going into this. So yes, we have Alan Wake, our title character, of course, trying to escape from the nightmare dimension of the dark place. And then we have Saga, our new hero, FBI agent, coming to the Pacific Northwest small town of Bright Falls, together with her partner, Alex Casey. Okay. So how and they're somehow linked in some way, right? They are coming to investigate a series of ritualistic murders. Okay. And very quickly, the investigation turns into a nightmare when they discover pages of a horror story. Maybe written by a certain missing writer. By the initials AEW. And this horror story starts to come true around them. Interesting. So obviously it's, you know, Alan's still going to be playable in the game. You're going to experience his journey, but Saga, this is sort of new character, and there is that sort of link. Tell us a bit about, you said split 50-50. Do they have separate missions? How? Because I think you can play them in sort of different sequences or orders if you want, right? Yeah, we go into the experience playing as Saga, and it's a sequel, but it's also a standalone experience. We are not expecting everybody to do homework if they have not played the original game. This can be enjoyed as is. Saga doesn't know anything about the lore, about the supernatural in this world. She will be going in very quickly. She has to learn to survive, and with that, all the players will be on that journey with her. And then we open up the experience so that you can hop to play Alan Wake in the dark place as he's trying to find his way out, and you can keep on playing as Saga in the Pacific Northwest as the investigation goes on. And you are free to switch between them. There are a lot of connection points in many surprising ways, but there is no right way to play through this. You can go on as Alan all the way close to the end, or as Saga, or you can keep hopping between these two sides of it. Well, you're always so good at kind of telling challenging, interesting narratives in unique ways. I mean, Remedy's always been known for that, and you especially, so we can't wait to see how these stories intertwine, I'm sure, throughout the experience. Today, though, I know you brought with you some gameplay of Saga's adventure. We're just going to see a raw segment of the game, right? Yeah, raw gameplay for the first time ever. This is early on from the experience. They're hyped, Sam. They're ready for it. So tell us, what are we going to see? Supernatural forces of darkness have brought the murder victim. Δείξ' το τρέιλερ, βρε, κουστουμπαρισμένε παπάρα. Για όνομα του Χριστού και της Παναγίας, δεν μας νοιάζει να μας λες. Έλεος, δείξ' το ρε μπαλάκα να πούμε. Ωρε πούστη μου. Τα γραφικά δεν με τρελαίνουν. Για την ώρα. Δεν είναι κάτι που δεν έχω ξαναδεί. Sounds like somebody's home. Resident Evil δεν είναι. Και γάμιση τρόμαξα.
Πάρ' το shotgun, Μαρή. The text on the heart is clearer now. Legible. Πάρ' το shotgun, ρε βλαμμένη. Like I saw it in a dream. I'm glad you're on this case with me, Anderson. Killer left a message. It's for us. We were all trapped in a horror story. The horror story wanted us dead. There's something I'm forgetting. Something important. Αυτό είναι καλύτερο gameplay. A long time coming, but Alan Wake 2 looks incredible. Thank you to Sam and Remedy for that first look at gameplay. Now let's get a first look at the co-op campaign of Warhammer Space Marine 2 from Saber and Focus. Και αυτό είναι ενδιαφέρον. We're facing a Tyranid splinter fleet. They engaged us on 2 planets, Avarax and Kadaku. I'll be straight with you, Titus. I have my reservations about your reinstatement. Τι ωραία που τα γραφικά εδώ. Will that be a problem? No, Captain. Ούτε εγώ τρελάθηκα, κύριε Βασίλειο. My pledge is eternal service. Xenos inbound! Eviscerate this abomination! Όπο ρε φίλε. Τρεις παίκτες. Πω, γουστάρω παιδιά. Δεν είπαμε βρε ότι είναι και το καλύτερο. Kingdom. Όχι. Αυτό είναι από τους δημιουργούς του Kingdom. Αυτά τα games, παιδιά, μου αρέσουν πάρα πολύ αυτό το στυλ. Beautiful indie game, yes, Your Grace, Snowfall. Now it is time for another global game announcement, and this one comes from the minds of Saber Interactive, Focus Entertainment, and yes, horror master John Carpenter. It's a brand new world, a brand new story, and looks like a heck of a lot of fun. Check this out.
Όπα. We gotta be ready. Nobody half-asses it this time. Ruby. Τι είναι αυτό ρε παιδιά? On my mark. 5, 4, 3, 2, 1. Shot through the heart, and you're to blame. You give love a bad name. What the fuck? Πόσα παιχνίδια με ζόμπια ρε φίλε. Copyright, copyright, right. More unexpected collaboration. Sean Carpenter and Saber with Toxic Commando. That looks tons of fun. You guys think any of those? Καμία σχέση με τον Days Gone, φίλε. Right. Well, this August brings the long-awaited full 1.0 release of Baldur's Gate 3. And today, a new member is joining the cast. We're about to see the reveal of Lord Enver Gortash, the commander of a mechanical army of Steel Watchers. He's a second antagonist and is voiced by a familiar name. Enver Gortash, swearest thou by Balduran's blade to defend the citizens of Baldur's Gate from enemies within and without? You are soon to witness the people of Baldur's Gate granting me complete power over them. A new age is upon us. Gods have mercy on those who stand in our way. A mad dog understands the yank of the leash and the hand of its master, but it cannot be an equal. You can be my equal. There's an old wisdom. A brittle alliance can never be mended. It can only break. I want to lead this city to glory, not scorch its earth. Friends, allies, to my side. Ποιος είναι αυτός ρε παιδιά, την ξέρω τη φωνή. This city is mine. I'm not ready to call you enemy. What do you say? Shall we be allies? You said it was under control. It isn't you I answer to, Gortash. Baldur's Gate 3 is on track, Sven tells me still, for the end of August, and we can't wait to check that out. All right, this fall, Marvel Games and Insomniac are set to bring Spider-Man 2. Opa! Spider-Man 2! Sounds like you guys are a little hyped, so to tell us more is Brian Intihar, game director at Insomniac. Brian, thanks for coming by, for stopping by. I know you got a lot of work to do, wrapping up the game, but we'll check it out in October. Thanks, Brian. We got our date. All right. Now let's take a look at Pal World, a multiplayer open-world survival crafting game where you can befriend and collect mysterious creatures called Pal, who can also fight. In other words, kind of like Pokemon with guns. Then we're going to look at the Land of the Morning Light, a new expansion to Black Desert Online, which recreates the mythical folktales from Korea's Joseon Dynasty, and some huge bosses too.
Γελάει ο κόσμος ρε, γελάει ο κόσμος. Συγγνώμη, αυτά είναι Pokemon. Συγγνώμη, αυτό είναι Pokemon. Χάλια γραφικά. Όχι άλλο MMO μωρέ, όχι άλλο MMO, γαμώ το MMO σας. Τι είναι αυτή η μαλακία τώρα? Τι είναι αυτό? Τι είναι το Blade of Μαλάκα? Κάτσε ρε μάνα, τι είναι αυτό? Έλα μωρέ, χέστε με. Δεν ενδιαφέρεται ο κόσμος για αυτά τα games. Hobbits? It is time we told it ourselves. Oh no. With hammer and axe we mine and scout. Gollum νούμερο 2. Delving for riches. Yet the greatest treasure remains out of our reach. Moria. My fellow dwarves, rally together. It's time we took back our home. Ο Χριστός και η Παναγία. Τι είναι αυτό, Gollum νούμερο 2? Με γραφικά PS3, είστε τρελοί. Για όνομα του Χριστού της Παναγίας και του Απόστολου Γκλέτσου. Και στήκαμε για τη Samsung TV στα παπάρια μας. Alright, now we're going to look at an exciting new mobile game from a legendary. Όχι κινητό παιχνίδι Geoff, όχι αγόρι μου, όχι Geoff, όχι. What? Καλά, αυτό είναι για κινητά παιδιά, οπότε...
Είναι 20 Οκτωβρίου, κύριε Βασίλη. Pre-registration for Final Fantasy VII Ever Crisis has just started, and users will have the chance to participate in an upcoming closed beta test. Μας δουλεύεις, βρε, Άρη. No. Today during Summer Game Fest, DoorDash has your back. You can get a free burrito when you order from Taco Bell using the code GameFest. Plus, get the chance to win a Final Fantasy XVI prize pack. DoorDash, stay in your game. Yep, we got you. All right. Now here's a look at a game we debuted last year at TGA. Banishers Ghosts of New Eden, the story of two ghost hunters in the haunted wilds of North America. Σφυρίζω. Life to the living, death to the dead. Oh. Ενδιαφέρον αυτό, παιδες. We are banishers. Α, το θυμάμαι αυτό. Που τον βοηθάει αυτό. Αυτό είναι ένα φάντασμα. We bring closure to those who don't. I want us. Έλα ρε, αυτό ωραίο είναι. I want revenge on what killed me. Έλα ρε, ωραία περιβαλλοντάκι, φίλε. To live. As the man says, we face a choice, simple and awful. I banish you. Α, κάνεις και επιλογές. Do we kill? To be together again. Παιδιά, αυτό μου αρέσει, μου φαίνεται ενδιαφέρον. Παιδιά, δεν είναι κακό event. Ας πούμε, σκεφτείτε, μας έδειξαν πράγματα. Περιμένετε να τελειώσει, ρε παιδιά, πρώτα. Ωραίο αυτό, παιδιά, ωραίο. Μ' αρέσει. Για άκουσα. あなた好みの単純な力仕事です。ある人物を警護していただきます。頼みましたよ。コードネーム上流。大丈夫か？ええ、お待たせしてしまって。トラブル発生。車はまだか？到着まで3分。何があった？ Παιδιά, έχω όλα τα Yakuza και δεν έχω τελειώσει ποτέ μου. 無事に帰れる。さもなきゃ。これから起きることは全部お前らの選んだ結果だ。What the fuck? Παιδιά, like a dragon. Good morning, Stanley. It is 7:32 a.m. I hope you have a productive day. Change username to just Stan. Adjusting morning wake up. Good morning, just Stan. Base to capsule 12. Come in. You there, Stan? Green across the board. Looks like we're good. Λατρεύω game εξερεύνηση τέτοια. How long has it been now? 3 years, 2 months and 17 days. What sort of operation are they running down here? He shouldn't be here. Someone there? This doesn't make sense. There's someone else down here. No. Are you there?
Θα το πάρω αυτό. Θα το κάνουμε stream αυτό. It's a beautiful new game, Under the Waves, and today, incidentally, is World Ocean Day. Fun fact. All right, next, Call of Duty. Well, there's a new Call of Duty coming this fall, along with Warzone Mobile. Today, we're going to give you the first ever look at Season 4 of Modern Warfare 2 Warzone, launching next week. Here's your first look at Vondel, a new Warzone location with points of interest, including a medieval castle, a soccer stadium, and an abandoned zoo. Yep, it's all happening. Check it out. Here you go. Trying to show you what we came to do. Only talking, making major moves. Rolls Royce, no top. Me, no one will ever stop. Me against the world, I got my back against the wall. No, I'm hellbound. But I'm well now. Okay. Okay. Season 4 next week. Today is a big day for video games, but also a huge day for Porsche. The iconic German automaker turns 75 years old today. And to celebrate their contributions in the automotive and gaming space, and we've all raced a 911 in some point at a game, Xbox has teamed up with Porsche for a limited edition run of 75 consoles inspired by 6 famous Porsche race cars. And I'm thrilled to debut the first design here today, inspired by the Porsche 963 that's racing this weekend at the 100th running of the 24 Hours of Le Mans. Let's take a look. Παιδιά, να με συγχωρείτε που δεν μιλάω τόσο πολύ, αλλά προσπαθώ, δεν ξέρω. Ξέρετε ποιο είναι το κακό με τα show του Geoff? Δείχνει αρκετά πράγματα στην αρχή και στη μέση βάζει πράγματα τα οποία, ρε παιδί μου, καταλαβαίνω ότι τα φέρνει για να το γεμίσει το show, αλλά είναι games για τα οποία δεν ενδιαφέρεται ο κόσμος. Δεν μας ενδιαφέρουν τα MMO. The Porsche Xbox Series X. These custom consoles are not for sale, but you can enter for a chance to win one right now at PorscheXboxSweepstakes.com. Make sure to stay tuned for the Porsche and Xbox social channels for additional opportunities to get your hands on these special consoles. All right. Συγγνώμη, και αυτό το Xbox φαίνεται μάθω. Phoenix Labs are building the next great entry into the cozy farm sim genre. We all like a cozy game inspired by classics like Animal Crossing and Stardew Valley. Previously announced for Nintendo Switch, there's now some exciting news for PC players too. Let's take a look. Τι λες, ρε Geoff? Dear friend, life in Azoria's been treating me well. Days pass so quickly. Before I know it, they turn into seasons. It's been a breath of fresh air. I think we found a way to get cozy and settle in. But there's something more. Παιδιά, να κόψω τις φλέβες μου τώρα ή μετά? Realms where magic comes to meet us. As long as we're prepared, we can face anything. So, what do you say? There's so much yet to discover. Are you ready? Εγώ ελπίζω για GTA στο τέλος. Καλά. We promised variety. There it is. Fae Farm and Mortal Kombat in the same show, only at Summer Game Fest. Now, please welcome Ben Brode, Chief Development Officer and flannel enthusiast at Second Dinner, the developers behind the popular collectible card game Marvel Snap. What's up, Ben?
Man, you guys have been on fire. Last time I saw you was at the Game Awards when you won Best Mobile Game. Seems like you've been very busy. We're excited about the Spider-Verse content you've been doing. Lots going on over there, right? Yeah, it's been exciting. We've been doing a bunch of new features, some of the wildest cards we've ever made, and some new game modes. Yeah. Yeah, new game. Is that a segue, Ben? Certainly, yeah. I'm excited to announce Marvel Snap's biggest update ever. We have a new game mode coming next week. It's Conquest mode. It's a great way to get a super competitive experience and some exciting new rewards. But you don't have to wait till next week. If you haven't tried Marvel Snap, go download it right now on your mobile device or early access on Steam. All right, Ben. I love the enthusiasm, Ben. That's what I got. That's you. You're made for YouTube. All right. Well, we heard you brought something fun with you for us to watch, right? Oh, yeah. So, listen. I am incredible at card games, so I often win. But some people, and maybe you've had this experience, Geoff, some people lose. Yeah. Okay. Fair. And I like to think it's because they suck. No offense, Geoff. But sometimes, sometimes it's because they might just be a little bit unlucky. Cue the tape. Oh, snap. Okay, I don't have an ideal hand of cards here, but that's fine. I'll see what I draw in future turns. Anyway, let's reveal the first location. Lamuntis 1. Each player destroys their deck. Okay, I guess I will work with what I have. I'll play Medusa on location number 2. She gets +2 power. And let's see the next location. Clover Dangerfield has a 25% chance of destroying your cow. Okay, well, I mean, 25% isn't that bad. And it's gone. Okay, well, I have some powerful cards in my hand, so I can just wait. Let's see the next location. The Big Barn. Players cannot play 4, 5, or 6 cost cows. You gotta be kidding me. Also, if you don't play a card this turn, you have 0 friends. Now you're just being Υπομονή, καλέ μου Ηλία, Still to υπομονή. come, we're going to look at Immortals of Avium from EA Originals and Ascendant, and the world premiere first look at Chapter 4, Season 3 of Fortnite Wilds. Now, if you're looking for the smartest way to level up your gaming this summer, compare top credit cards side by side with your wallet and start maximizing your cashback rewards on everything from Wi-Fi to headsets. Now, here's a look at King Arthur Legends Rise, a new cross-platform UE5 game for mobile and PC, a Fantasy Squad RPG adventure that is available to pre-register today. Εν τω μεταξύ, τι συμβαίνει? Επειδή ακούτε κάποιους να κάνουν γιούχου. Σε αυτά τα events, στάνταρ, έχει πάρει κάποιους και τους έχει δώσει λεφτά για να λένε γιούχου. Αυτό στάνταρ. Fight with honor. Vanquish the wicked, and you may prove worthy of your legacy. Wayfinders, do you remember the fall? The gloom descended on Skylight. You rallied to protect όχι, αυτό θα είναι στο event του Xbox, καλή μου φίλε. You fell, and the world was broken. Remember who you were, who you are, and return to us. This world needs champions. Ναι, τους κάνουν νοήματα. Να τους ακούτε γιούχου. Αλλά τους έχουν δώσει λεφτά.
a chance. Project under construction. What do you say, guys? One more game? Good morning, scavenger. Scan your surroundings to retrieve and recycle anything that could be of value to Scavax. Captain's log, stardate 43152.4. Our fleet is cautiously entering hostile territory. Star Trek? The crew is standing by. Borg? We are the Borg. Lower your shields and surrender your ships. Your culture will adapt to service us. Resistance is futile. Hey there, Summer Game Fest 2023. It's Will Arnett here. Yeah, right? My buddy Anthony Mackie and I have been working on this for some time now. We're really excited to share with you Twisted Metal, which is streaming only on Peacock starting July 27th. And I'm very excited to share a sneak peek of the character of Sweet Tooth, who I had the pleasure of voicing. Hope you enjoy it. Okay. Who hasn't dreamt of duplicating oneself in order to multitask? This new hack and slash game with a tactical twist allows you to do just that. Brought to you from France, here's the world premiere reveal trailer of Lisfunga, the time shift warrior, coming later this year to PC. Lisfunga. Goddess of time. Receive my light, Lisfunga. Let this power flow through you and fight again alongside your past selves. I'm here again. That's another me. I look good. I rewind. I begin again, but with another me to fight with. You're coming with me. Okay. You're not the only one who can be in multiple places at once. Έχουμε γεμίσει με service-based games και με I will become legion and crush these roguelite. Από το χασιμοποιητό μου καταλαβαίνετε. Πόση ώρα. Έχουμε κάνει περίπου 1 ώρα και 27 λεπτά event. Game. All right, next up is a brand new IP from Ascendant Studios, a single-player, first-person magic shooter called Immortals of Avium. It's fast and fluid. It's an FPS in a fantasy setting, kind of like Doom with magic. It also has a great cast led by Darren Barnett as the main character, Jack, and he joins us now. Hey, Darren. Hey, guys. Great to have you with us. Thank you. This is such a cool game, super high production value, spectacular gameplay. Tell us about the guy you play. You're the main character, Jack, right? Yes, I'm playing the main character, Jack, as seen behind me. He's a battle mage that controls all 3 forms of magic, triple threat. He's brash, he's funny, but he gets the job done. Well, it's the gameplay, as we've seen, is just so fast-paced. There's so much action in it, you know, with all the spells, the spell casting, and the magic. What can you tell us about the story and sort of how this battle mage, Jack, comes in? He sort of becomes a battle mage, right? Yeah, he kind of comes from nothing. He's, I guess they call him a street rat is what he was. But he, during a time of intense trauma, he summons the power to control magic. Becomes part of the Immortals, which is like the elite Navy SEAL squad of this world called Avium, and they are in the middle of an Everwar fighting for the control of magic.
Παιδιά, ξέρετε κάτι, πάω να κατουρίσω. Eugene Torres in it, lots of amazing actors in this incredible, really high production value game that's coming out this summer. We don't have to wait long for it. And I know you brought something with you to share today, which is a gameplay sequence, which is one of the most epic sort of parts of the game, right? Yeah, so this is a wild part of the game. This trailer is going to be showing you the Immortals and myself confronting Sandrak directly, who is the top villain of this game, and trying to end the Everwar. And it's taking place in like one of the most badass levels of a video game I've seen. We're battling on top of a 400-foot mech in the middle of the ocean as it moves around. It's wild, so let's take a look. All right, let's take a look at some brand new gameplay from Immortals of Avium, which comes out this summer for PC, PS5, and Xbox. Thanks, Darren. Thank you. Sandrax literally pushed us to the edge. Everyone that can fight already is. And we're still losing. Welcome aboard, Immortal. What's our bearing, sir? North by northeast, 5 knots. We'll catch him, sir. Prepare to repel boarders! Airship's got a cockpit! Action station! Action station! Get to the control room and protect Selco. Zendara and I will hold off the Rashanians down here. Got it. Gotta get to the control room. I want to be an immortal. I want to fight this war as one of you. You're what's called a triarch. The Pentasod has gifted you with the ability to manifest all 3 colors of magic. We're only going to win this one together. Sigil up. Ναι, δεν τρελαίνομαι. Love that we get to show you guys so much amazing raw gameplay today, and that game looks incredible. Coming out this summer from Ascendant and EA. Now, one game that constantly reinvents itself is Fortnite, and tomorrow, Chapter 4 Season 3 Wilds launches, and today, Summer Game Fest is debuting the cinematic trailer to preview the season. The center of the island has collapsed, revealing a vast hidden jungle with ancient secrets to discover. And of course, there's a whole new battle pass lineup where you can unleash the power, yes, of Cybertron. Here we go. Cybertron. Το ξέρα, παιδιά.
Παιδιά, τα seasons του Fortnite βγαίνουν κάθε χρόνο. Α, 2 φορές τον χρόνο, οκ. Fortnite Wilds launches tomorrow. Well, finally, guys, it's time to get to our grand finale. And it is a deep honor for me to present this game. What you're about to see is a world premiere trailer that gives us a new look at an expansive world we can't wait to explore again. This game comes from a studio that surprised the world and redefined the RPG genre with its iconic characters and rich storytelling. And I want to thank them for this trailer for one of gaming's most anticipated upcoming releases. What is this? The rumors were true. What is this? We're still here at the scene of this terrible disaster. Final Fantasy Rebirth. A tornado which swept through sectors 0, 1, and 2. Amidst the wreckage of the expressway, search and rescue operations are already in progress. Να το Cloudmaster. Wow. Just look at it all. It's so green. Even after everything we've done to it, it's still going strong. It may look that way, but in reality, it's barely hanging on. Was wondering, what's Cloud been doing these past 5 years? Where's he been? And you're asking me this? This is gonna sound crazy, but as far as I know, Cloud was never in Nibelheim 5 years ago. The life stream. It is the very essence of our star. The blood coursing through its planetary veins. According to Hojo, they're connected to Sephiroth. Shadows of the Man, I believe he called them. Sephiroth was in Midgard. We fought him. Whatever happened, he's alive. But why come back now? After 5 years, doing who knows what. Well now, think we woke it up. Angered it, more like. Feast your eyes on the Turk's latest and greatest, Elena. She may be new, but she's still a Turk. Πω, παιδιά, και δεν το έχουμε τελειώσει το πρώτο remake. They say she's a monster, that she can peer inside you, into the very depths of your soul, that she can become those you hate, those you fear, those you love. You murdered my dad! You burned my village! You know that I killed her. So, who is she?
There you have it. That was Final Fantasy VII Rebirth coming early 2024 to PlayStation 5. Nomura-san, thank you so much. All right, that's going to do it for Summer Game Fest, our live showcase. But that is not the end of Summer Game Fest. Stay tuned this weekend for updates on many more games during SGF Play Days, a hands-on event for media here in Los Angeles, including Cyberpunk 2077, Phantom Liberty, as well as the Xbox and Bethesda showcase on Sunday. Right now, though, stay tuned for Day of the Devs from I Am 8-Bit and Double Fine, which celebrates the independent game culture with a number of new game reveals over the next hour. We'll see you this summer, later this summer on August 22nd for Gamescom opening night live in Germany, and again in December when we come together here in Los Angeles to celebrate 10 years of the Game Awards. Thanks for watching, everyone. We'll see you soon. Λοιπόν, αγαπητοί κυρίες και κύριοι, ώρα για να το συζητήσουμε. Λοιπόν, όπως και εσείς, ήταν ένα καλό event. Το πρόβλημα με τα show του Geoff σε κάθε show το οποίο κάνει, και αυτό δεν αλλάζει ποτέ, έχουνε καλή αρχή, καλό τέλος, όλη η μέση είναι μάπα. Μου άρεσε πολύ που είδαμε του Mortal Kombat το Reveal. Μου άρεσε πάρα πολύ επίσης που είδαμε του Sonic το Reveal. Επίσης, αυτό το νέο game το Sonic. Μ' αρέσει επίσης πάρα πολύ το γεγονός ότι είχε το demo του Lies of P, το οποίο θα το δούμε σήμερα. Sorry. Ναι, οκ. Μύτη βεντιαμένο κυρίως για το αλέλο μου, αλέλο μου, αλέλο μου, αλέλο μου. Και εμένα κυρίως... Thanks to Geoff Keighley for having us be part of his Summer Games Fest, and thank you to all of you, the millions of people watching out, the millions of people. Θέλετε να το δούμε και αυτό? This thing has really grown since Prince of Persia, μπράβο. 10 years ago here in San Francisco. Λοιπόν, όχι, εντάξει, όχι, δεν σε θέλουμε, εσένα φύγε. Λοιπόν, μ' άρεσε πάρα πολύ και το Prince of Persia, Mortal Kombat Sonic. Παιδιά, όμως το τελευταίο είναι το Final Fantasy VII, το Rebirth, που για πάρα πολλούς fans της Square Enix έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία, διότι και εγώ είμαι... Μισό λεπτό να σας δείξω κάτι, παιδιά. Μισό λεπτάκι λίγο. Δώστε μου μισό λεπτό. Λοιπόν, επειδή και εγώ, παιδιά, είμαι και εγώ από αυτούς που όταν ήμουν μικρός είχα παίξει και εγώ Final Fantasy, παιδιά. Έτσι. Στο PlayStation 1. Αυτό είναι το αυθεντικό, το δισκάκι το οποίο έχω.
Οπότε, από ό,τι καταλαβαίνετε και εγώ, είχαμε μεγαλώσει με Final Fantasy, έτσι. Οπότε, για μένα, το game που έδειξε στο τέλος, είχε για μένα πάρα πολύ μεγάλη σημασία, διότι και εγώ όταν ήμουν μικρός, είχα και τα Final Fantasy τα λάτρευα, έτσι. Λοιπόν, και γι' αυτό για μένα το τελευταίο game που έδειξε το Final Fantasy, το Rebirth, το οποίο ίσως οι πιο πολλοί από εσάς, για τους πιο πολλούς από εσάς επειδή είστε πιο μικροί να μην έχει καμία σημασία, αλλά για μένα σαν συναισθηματική αξία έχει. Διότι είχα μεγαλώσει με Final Fantasy στο PlayStation το νούμερο 1. Να και το δισκάκι. Έχει μόνο αυτό, έχει πολλά δισκάκια. Έχει 3 παιδιά. Λοιπόν, οπότε παιδιά, για μένα το ότι έδειξαν στο τέλος το Final Fantasy το Rebirth έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία και συναισθηματική αξία. Το πρόβλημα όμως είναι ότι δεν είχα χρόνο να τελειώσω το 7 το remake σε stream, παιδιά. Πρέπει να το κάνω κάποια στιγμή αυτό. Αλλά για μένα αυτό το game, παιδες, έχει τρομερά μεγάλη συναισθηματική αξία. Δυστυχώς το πρώτο το δισκάκι, παιδιά, δεν μου δουλεύει. Παιδιά, ξέρει κανείς πώς τα φτιάχνουμε τα δισκάκια άμα δεν σου δουλεύουν καλά? Νομίζω έχει φθαρεί το δισκάκι εδώ, παιδες. Και δεν φτιάχνει. Ξέρετε εάν φτιάχνετε κάπως? Γαμώτο, δεν μου δουλεύει το πρώτο το δισκάκι, ρε παιδιά. Γιατί καθόμουν τις προάλλες και δούλευα το PlayStation 2 μου, το οποίο δουλεύει κανονικά. Το PlayStation 2 μου δουλεύει κανονικότατα. Αλλά δεν μου δουλεύει το πρώτο το δισκάκι, ρε παιδιά. Λοιπόν, τώρα, όσον αφορά για το υπόλοιπο event, ήταν παρόμοιο με το event της Sony. Εγώ του βάζω ένα 6 στα 10, με την έννοια ότι ο Geoff μας έδειξε καλά πράγματα στο ξεκίνημα, καλά πράγματα στο τέλος, αλλά στη μέση είχε MMO, είχε service-based παιχνία σε Steel Fort, αλλά το Mortal Kombat, παιδιά, μου φάνηκε πάρα πολύ καλό. Το Prince of Persia επίσης μου φάνηκε πάρα πολύ καλό. Το Lies of P, το demo, το οποίο θα το κάνω stream, επίσης μου φάνηκε πάρα πολύ καλό. Το Final Fantasy το Rebirth επίσης πάρα πολύ καλό. Το ότι θα πάρουμε το Spider-Man στις 20 Οκτωβρίου και αυτό επίσης πάρα πολύ καλό. Καλέ, ποιος μου στέλνει μήνυματα? Ο φίλος μου ο Νίκ Πέτροβας. Ο φίλος μου ο Νίκος μου στέλνει μήνυμα για το πώς φτιάχνουμε τα δισκάκια. Το Assassin's Creed το Mirage δεν μας το έδειξαν όμως, παιδες. Αλλά όμως πέρα από αυτά, παιδιά, δεν είδαμε τρομερά πράγματα. Επίσης και επίσης να πω, παιδιά, ότι για το Alan Wake 2 δεν έπαθα πλάκα, ρε παιδιά. Και δεν ξέρω εάν είναι και η ιδέα μου, αλλά με το Alan Wake 2 δεν... Το Resident Evil Remake
σαν ατμόσφαιρα, σαν γραφικά, μου φάνηκε σκάλες ανώτερο. Αυτό εδώ, το Alan το Wake το 2, ρε παιδιά, δεν τρελάθηκα για κάποιο λόγο. Ή είναι η ιδέα μου. Ούτε και το Metal Gear έδειξαν, μπράβο, σωστός. Φίλε μου Pub Coach, εάν το παρατήρησες και εσύ, αυτή τη φορά δεν είπα σχεδόν τίποτα για GTA 6. Ωραία. Δεν είπα τίποτα για GTA 6, καλά μου φίλε. Αυτή τη φορά νομίζω ότι το παρατηρήσετε κι εσείς, δεν έριξα κανένα hype για το GTA 6. Έχω πλέον καταλάβει κανονικά και με τον νόμο ότι η GTA 6, παιδιά, θα βγει σε στιγμή που δεν θα είναι σε κανένα event πλέον. Έχω πιστεί. Μετά από τόσα χρόνια που κάνω βίντεο σχετικά με το GTA 6, είμαι σίγουρος 100% ότι, όπως το λέτε κι εσείς, οι πιο πολλοί από εσάς θα εμφανιστεί σε δικό του event, σε δικό του trailer, παιδιά. Έτσι. Λοιπόν, Ηλίας Μουστάκης, ρε Λιάκο μου, σε παρακαλώ πες εδώ μέσα στα παιδιά ότι δεν είναι μόνο GTA 6. Όχι, δεν είπαμε ότι είναι μόνο το GTA 6. Έχουμε πάρα πολλά games. Έτσι. Επίσης, να πω και κάτι άλλο το οποίο το λέει και ο Κυρ Βασίλης. Εάν παρατηρήσατε, είδαμε πάρα πολλά παιχνίδια που ακόμα θα είναι και στο PlayStation 4. Και η κονσόλα, παιδιά, έχει κλείσει 10 χρόνια. Απίστευτο. Φαντάσου, λέει, να βγάλουν πρώτα το Red Dead Redemption 3 και μετά το GTA 6. Όχι, αυτό δεν πρόκειται να συμβεί και θα σου πω γιατί. Γιατί το Red Dead Redemption, εάν θυμάσαι το βίντεο που σας είχα κάνει, δεν δίνει τόσα κέρδη στη Rockstar σε σύγκριση με το GTA. Και εγώ ξέρω ποια games θα δείξουν, Braveheart. Πες αν θες. Βλέπω στεχώς τα ίδια generic games με τίποτα το διαφορετικό και πρωτοποριακό. Είναι λες και οι developers έχουν μείνει δίχως ιδέες και τα τελευταία events το έχουν δείξει αυτό. Ισχύει. Εάν είναι κάτι το οποίο, παιδιά, το οποίο βλέπουμε και παρατηρούμε από όλους τους game τους developers, ειδικά τελευταία, είναι το γεγονός, και νομίζω ότι φάνηκε και στο show της Sony και φάνηκε επίσης και εδώ πέρα. Έχουν μανία να φτιάξουν κάποιο παιχνίδι το οποίο θα τους δίνει λεφτά, όπως το Fortnite. Μου κάνει τρομερή εντύπωση που από το 2, που εδώ και 6 χρόνια συνεχίζουν, κάνουν ό,τι μπορούν, συνεχίζουν τις απόπειρες για να φτιάξουν games τα οποία ελπίζουν ότι θα τους φέρουν την επιτυχία που είχε το Fortnite. Εμένα μου κάνει τρομερή εντύπωση αυτό. Και δεν το καταλαβαίνω. Και δεν το καταλαβαίνω γιατί συνεχίζουν και βάζουν λεφτά, ρίχνουν, ελπίζοντας ότι θα φτιάξουν κάποιο game το οποίο θα φτάσει, ας πούμε, ίσως την επιτυχία του Fortnite.
Αυτό είναι που με στεναχωρεί πιο πολύ και το είδαμε και στο show της Sony και το είδαμε επίσης και εδώ πέρα. Και το είχαμε δει και σε προηγούμενα show. Λοιπόν. The Crew Motorfest. Ναι. The Crew Motorfest εμένα δεν με ενδιαφέρει γιατί δεν ασχολούμαι με games οδήγηση πλέον, παιδιά, λυπάμαι. Λοιπόν, τώρα, παιδιά, δεν ξέρω. Να πούμε ότι από τα σημαντικά τα gaming events έχουμε της Microsoft, το οποίο είναι στις 11 του μήνα. Στα ξημερώματα, στις 12 του μήνα, ξημερώματα 1 το βράδυ, έχουμε το show της Capcom και μετά πάλι στις 12 του μήνα έχουμε το show της Ubisoft. Αυτά είναι, παιδιά, μαζί και με το show της Gamescom, το οποίο θα είναι τον Αύγουστο. Έχουμε κλείσει ουσιαστικά από σημαντικά gaming events για αυτό το χρόνο. Και μετά πάμε για τα video game, τα awards που θα είναι τον Δεκέμβριο. Κύριε Βασίλη, άκουσε με λίγο, καλέ μου κύριε Βασίλη, επειδή δεν έχεις PlayStation 5 και δεν το έχεις ζήσει τέλος πάντων. Εάν παίξεις το Ratchet στο PS5, αν παίξεις το Horizon το Forbidden West στο PS5, έστω και αν τα έχεις παίξει στο PlayStation 4, αν παίξεις οποιοδήποτε game που είχες παίξει στο PS4 και το βάλεις και το παίξεις στο PlayStation 5, θα δεις τρομερές, θα δεις την διαφορά, θα την καταλάβεις. Απλά δεν έχεις PlayStation 5 και δεν το έχεις ακόμα ζήσει. Ελπίζουμε να κουβαλήσει το Xbox μεγάλη ευκαιρία. Έχω και εγώ τις ελπίδες ότι το Xbox ότι θα μας δώσει κάτι καλύτερο φέτος, διότι πρέπει. Αλλά εάν όμως και το Xbox δεν μας δείξει τίποτα το σημαντικό, τότε, παιδιά, είμαι της απόψεως ότι η βιομηχανία των video games έχει ξεκινήσει και αλλάζει και όχι προς το καλό. Παιδιά. Δυστυχώς. Το έχω παίξει και σε φίλο το PS5, είναι λίγη η διαφορά. Ίσως να μην έχεις παίξει αρκετά τότε. Κύριε Βασίλη. Άλλο το να παίξει, άλλο το να το παίξεις στον φίλο σου λίγο και άλλο το να το ζήσεις. Τέλος πάντων, επειδή έχουμε ξεφύγει από το θέμα. Αλλά είναι αυτό που λέει και ο Θάνος, ότι υπάρχει μία μικρή παρακμή στη βιομηχανία των video games και αυτό φαίνεται. Εγώ, παιδιά, αυτό βλέπω. Διότι αν και στις Microsoft δεν δούμε κάτι καλό, παιδιά, δεν ξέρω. Για μένα τα games που όχι, δεν είναι μόνο 2 ζώτος TV, είναι πάρα πολλά, φίλε. Έχουμε πολλά καλά games τα οποία έχουν βγει φέτος και έχουν αποσπάσει πάρα πολύ καλές κριτικές από παντού, φίλε. Έχουμε πολλά. Απλώς είναι το και που θέλω να καταλήξω. Τα single player games ξεκινάνε και εκλείπουνε, παιδιά.
Η Microsoft έχει να δείξει και το Hellblade 2, έχει να δείξει και το Fable, έχει να δείξει και το Forza Motorsport, μπορεί να μας δείξει και κάτι άλλο από τα άλλα τα games τα οποία που μας είχε υποσχεθεί. Λέει ο Μάριο Ζάμαν, 4 στα 10 game over, δεν πιστεύω να αξίζει να πάρεις ακόμα PS5 για 2 με 3 παιχνίδια που να αξίζουν. Παιδιά, το PS5 έχει πολλά καλά games. Έτσι. Μην τις απορρίπτε τις νέες κονσόλες έτσι εύκολα. Έχουν να σας δώσουν πάρα πολύ καλές εμπειρίες. Και αυτό σας το λέω εκ πείρας από το κανάλι μου που με βλέπετε να παίζω κάθε λίγο και λιγάκι έτσι. Έχουν καλές εμπειρίες. Αξίζει να πάτε στην αναβάθμιση. Δεν είναι μόνο τα games, είναι και πολλές ευκολίες που σας δίνουν. Όπως οι πιο γρήγοροι χρόνοι φορτώματος, όπως επίσης και το γεγονός ότι και να κλείσετε την κονσόλα θα την ανάψετε πάλι και θα ξεκινήσετε το game ακριβώς από εκεί που το αφήσατε. Λοιπόν, ενώ εάν έχει κάποιος PS4, δεν πειράζει καλέ μου Braveheart. Κοίταξε, εάν είναι το PS4 το Pro, ίσως. Αν κάποιος έχει ένα PS4 Pro, ίσως. Είναι ανάλογα και με τι games παίζει ο καθένας. Σε κάποιους που δεν αρέσει το Returnal, έστω και αν είναι παιχνιδάρα, ok. Καλό βράδυ κύριε Βασίλη! Τέλος πάντων παιδιά, αυτά είδαμε σήμερα. Ήταν ένα εντάξει show, αλλά η βιομηχανία έχει ο λίγον τι αλλάξει. Αυτή η μανία τους να επιμένουν, το άλλο που δεν καταλαβαίνω, γιατί επιμένουν ακόμα σε MMO. Γιατί επιμένουν ακόμα σε MMO games, αυτό δεν το καταλαβαίνω παιδιά. Που η εποχή των MMO, επειδή εγώ την είχα ζήσει κανονικά και με τον νόμο, έχει φύγει. Πάπαλα. Γιατί? Γιατί συνεχίζουν και βγάζουν MMO με την ελπίδα ότι θα πετύχει, με την ελπίδα ότι θα τους φέρει κάποια λεφτά. Που το 90% των MMO των οποίων βγαίνουν δεν πετυχαίνουν. Πάνε άπατα. Πριν 20 χρόνια πέσαμε επικά MMO. Ναι, αλλά ήταν πριν από... Συμφωνώ. Αλλά ήταν πριν από 20 χρόνια. Καλή νύχτα Braveheart. Κοιτάξτε παιδιά, το event ήταν ok. Λιάκο, υπάρχουν πιθανότητες να δείξουν GTA 6 στις Microsoft το event. Όχι παιδιά. Όχι. Όχι παιδιά. Λυπάμαι, αλλά όχι. Star Wars Galaxies έπαιζα και εγώ φίλε. Lineage έπαιζα και εγώ παιδες. Καλό βράδυ, καλέ μου Ρέγκαρ. Μπορεί να δείξουν και το Cyberpunk, ισχύει. Ισχύει.
Λοιπόν, παιδιά μου, αυτά, παιδιά μου, και το κοινό ήταν νοχηλικό. Ισχύει. Λοιπόν, παιδιά, ήταν ένα σχετικά ok event. Είδαμε κάποια καλά games. Το θέμα είναι ότι σε όλα αυτά τα events συμβαίνει το εξής. Βλέπουμε maximum 5 παιχνίδια τα οποία θα μας κεντρήσουν το ενδιαφέρον και τα υπόλοιπα είναι η σαβούρα που δεν την παίζουμε εμείς. Αυτό. Όχι όλα, αλλά κάποια. Λοιπόν, παιδάκια μου, αυτά. 3 ώρες stream. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Sorry, αλλά θα κλείσω. Είμαι λίγο κουρασμένος σήμερα και δεν θα κάθισω, παιδιά, παραπάνω. Και επειδή έχω και την μετακόμισή μου και είμαστε στα μέσα του Ιουνίου σχεδόν, πρέπει να κοιμηθώ για να κάνω δουλειές αύριο πρωί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Είστε καταπληκτικοί όλοι. Είστε το καλύτερο κοινό ever. Χαίρομαι πάρα πολύ όταν μαζευόμαστε όλοι μαζί και βλέπουμε πράγματα για τα video games κουλουπού. Και θα τα πούμε αύριο. Δεν ξέρω αν θα κάνω κάποιο βίντεο σχετικά με το event. Ίσως, δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Ίσως. Λοιπόν, καλό βράδυ σε όλους. Και αν ήταν να βάλω μια βαθμολογία στο event, θα του έβαζα ένα 6 στα 10, παιδιά. Αυτό. Καλό βράδυ σε όλους και thank you. Και τα λέμε αύριο. Πάμε, Titan!